Buenas tardes, mi nombre es Michelle Adriana Castro Medina, vengo a la Facultad de Enfermería Mochis y les voy a hablar sobre lo que es el equipamiento y reparación de la mesa de mayo. Primeramente les voy a decir lo que es una mesa de mayo. Esta mesa de mayo se caracteriza por tener una altura que es variable y también tiene lo que es una bandeja plana desmontable donde se coloca lo que es el material de cirugía general para que va a ser utilizado con proximidad. Se debe vestir con una funda que es similar a la de una almohada, que cubra todo lo que es la bandeja y que caiga a lo largo de su pata. Este tema tiene como objetivo vestir con ropa estéril la mesa de mayo para colocar el instrumental que se utilizará de forma inmediata en una operación quirúrgica, manteniendo siempre la esterilidad y el orden de los instrumentos quirúrgicos. La preparación de la mesa de mayo nos dice que la funda de la mesa de mayo es de larga, de tela, doble similar a las de las fundas que se utilizan en las almohadas, como ya se lo comentaba. El instrumentista hace un doblez amplio en lo que es la boca de la funda y detrás de él protege lo que son sus manos totalmente. El resto de la funda doblada en forma de acordeón se sostiene en lo que son los antebrazos para impedir que caiga hacia abajo de la cintura para abajo, ya que de la cintura para abajo se considera contaminada y se deslizará sobre la funda en lo que es el marco de la charola, fijando la mesa con el pie para estabilizarla para que no haya movimiento y ya queda lo que es vestida. En la distribución del instrumental en lo que es la mesa de mayo se debe dividir en anterior y posterior, en derecha e izquierda. En el posterior izquierdo se encuentra lo que es corte, que van lo que son los bisturí y las tijeras. En el posterior medio se encuentra lo que es la hemostasia y la tracción. En el posterior derecho va lo que es sutura. En el anterior izquierdo se encuentra lo que son las gasas. En el anterior medial se encuentra lo que es disección y separación. Y en el anterior derecho se encuentra lo que son las pinzas de anillo y las charolas de riñón. Y aquí está una imagen como se los mencioné. Va el corte, mostaza, tracción, sutura, gasas, separación y disección. Y acá en la parte de abajo se encuentra lo que son los anillos, piel y los campos y lo que es la charola de riñón. Y pues esto sería todo por mi parte.